السلام عليكم. Cette vidéo غادي نخصوها ان شاء الله la correction ديال واحد l'exercice ديال la comptabilité analytique d'exploitation. Bien sûr, selon la méthode du coût complet. وهذا l'exercice راه ايضا كي يتريتي لينا le cas ديال le sous-produit، يعني pour ceux qui ont des problèmes dans le traitement des sous-produits, voilà un exercice qui traite le sous-produit. Donc غادي نحاولوا نبداو بسم الله بال l'exercice. Voilà l'exercice ديالنا. L'entreprise Grand Moulin Idrissia traite des blés tendres de différentes qualités pour obtenir de la farine. Pour obtenir de la farine. Elle s'approvisionne pour partie auprès de coopératives sur le territoire national et partie sur le marché international. يعني الشركة ديالنا راه كتصاوب des farines. Les différentes phases de traitement pour obtenir la farine à partir des grains de blé sont les suivantes. يعني كنصاوبوا la farine انطلاقا من القمح. Le premier traitement على هذا الشكل subi par le blé consiste en un passage dans l'atelier de nettoyage. أول حاجة le blé غيدخلنا l'atelier nettoyage, ayant pour but d'éliminer du blé les diverses impuretés, des morceaux de paille, des grains d'avoine, d'orge ou de maïs. يعني كنحيدوا منه كاع هذوك الشوائب اللي غيكونوا فيه. Donc ديال الشيء اللي كنديروا ليه في هاد l'atelier الاولانيه اللي هي l'atelier nettoyage. Donc بقاو عاقلين، blé غيدخلنا l'atelier nettoyage. شنو عندنا عاوتاني؟ قالوا لنا عندنا واحد la quantité ديال les déchets، يعني هاد العمليه غتخرج ليا les déchets. شكون هما هاد les déchets؟ هما هادو اللي قلنا éliminer هاد les impuretés، هادو كاملين ce sont des déchets اللي كنديروا لهم. شنو قالوا لنا؟ Est estimé en moyenne، الوزن ديالهم تقريبا 1.6%. اللي عطاونا le montant، عطاونا la valeur ديال هاد les déchets، الكميه، le poids, pardon، ماشي le يعني le montant du poids ديال الوزن ديالهم 2736 quintaux، قنطار. منين هاد 2736؟ من le blé obtenu après nettoyage، يعني ماشي le blé اللي دخل l'atelier nettoyage، le blé obtenu. هنايا شنو عندنا؟ Après nettoyage، لان الكلمات هما اللي كيخلقوا لنا الفرق في un exercice ديال la comptabilité analytique d'exploitation. يعني راه ماشي le blé اللي دخل هو اللي هل الوزن ديالو، هل les déchets اللي منين حسبناهم ما نحسبهمش من le blé اللي دخلينا، اللي كونسوميناه في l'atelier nettoyage. Non, le blé اللي حصلنا عليه من بعد من على الخرجه ديال l'atelier nettoyage, à la sortie de l'atelier nettoyage، يعني le blé nettoyé. C'est bon. قالوا لنا هاد les déchets sont vendus, ces déchets sont vendus au prix de 35 dirhams le quintal، كنبيعو ب 35 درهم القنطار. C'est bon. Et sur la base de ce prix que se fait l'estimation du coût des déchets, coût venant en déduction du coût de traitement du blé. Bien sûr, حنا هاد المعلومه هذا هي واخا ما يجيوش يقولوها لينا، حيت normalement كيف ما كتعرفوا les déchets الا كنا كنبيعوهم راه غادي نستافدوا منهم، يعني غينقصوا لينا من التكلفه ديال الانتاج. غنبيع واحد le déchet، يعني راه نقص ليا من التكاليف اللي خسرت، يعني بلا ما يقولوا لنا هذيك l'information. On va passer maintenant au second traitement. Le second traitement. Tout le blé nettoyé passe dans un atelier de préparation. من بعد l'atelier nettoyage كتجينا l'atelier préparation. Pour que les grains de blé se présentent du point de vue consistance dans les meilleures conditions permettant une séparation facile des enveloppes du grain de blé et de l'amande farineuse. Donc هذا هو le traitement اللي كيوقع في هذا l'atelier. نكملوا القرايه ديالنا. Le blé nettoyé subit en particulier un lavage ayant essentiellement pour conséquence d'élever le taux d'humidité des grains afin de poursuivre la fabrication. يعني كنغسلوه هنايا، وهذه العمليه شنو كتادي لينا؟ Ce qui se traduit par une augmentation du poids du blé nettoyé. المعلومات اللي كانوا مهمين حنا مدايرينهم بلون مغاير، يعني بقى عاقل، le blé nettoyé اللي غيدخل l'atelier préparation، في l'atelier préparation غادي نغسلوه بالماء. Bien sûr, هادشي غيزيد لينا من الوزن ديالو بالنسبه ديال 2%. On obtient alors le froment prêt، يعني يعني داكشي اللي غيخرج لي من l'atelier préparation كيتسمى ليا froment. C'est bon. يعني Le froment هو اللي غيخرج من l'atelier préparation. Donc ندوزو le troisième, pardon, traitement. Après un repos d'environ 48 heures, tout le froment est écrasé. Donc غندوزو المرحله نبداو نطحنوا دابا في هذاك le froment فين في واحد l'atelier broyage à l'aide قالوا لنا ديال واحد la machine, des machines spécialisées, en particulier machine appelée plansichter, pardon. Le broyage, هاد العمليه ديال ال broyage شنو كتعطيني؟ كتعطيني la farine en vrac. هاد la farine en vrac faisant l'objet d'un stockage. ملي كنسمعوا stockage عرف خصك دير le compte d'inventaire permanent. ما عندناش stockage ما غاديش نديرو le compte d'inventaire permanent. وشنو كتعطينا عاوتاني هاد l'atelier اللي هي atelier broyage؟ قلنا كتخرج ليا la farine en vrac وكتخرج ليا un sous-produit في نفس الوقت. يعني هاد l'atelier كيخرجوا منها deux objets، كيخرج منها la farine et le sous-produit. اسميتو هاد le sous-produit اسميتو le son, le son destiné à l'usine d'aliments de bétail. Le poids ديالو شحال؟ كيفاش غنحسب le poids ديالو؟ الوزن ديالو 20% من la quantité du froment broyé. هذاك le froment اللي دخلناه، اللي le froment اللي دخلناه l'atelier broyage، 20% منه bien sûr راها هي bien sûr 20% هي la quantité ديال le son. يعني هذاك le froment broyé، يعني le froment bien sûr اللي خرج ليا من l'atelier préparation, le froment اللي خرج ليا من l'atelier préparation، يعني le froment broyé، يعني le froment اللي دخل ليا l'atelier broyage، ماشي زعما الكميه اللي هذاك الشيء غيخرج من l'atelier broyage, non. شحال دخلت ليا l'atelier broyage؟ 20% ديال هذاك ال froment راه هي الكميه ديال le son. عندنا هاد المعلومات مهمين بزاف، دابا رجعوا ليهم، غادي نقراوهم دابا mais غادي نرجعوا ليهم en détail. Le coût de production du son est établi à partir de sa valeur commerciale. Le coût de production du son est établi à partir de sa valeur commerciale, 145 درهم القنطار. يعني هاد le son كنبيعوه القنطار كنبيعوه ب 145 درهم, estimé au prix du marché. هذا هو الثمن ديال البيع. Déduction faite d'une décote forfaitaire de 12,5 dirhams par quintal. علاش كنخسروا 12.5 درهم par quintal؟ هادو sont des frais de distribution. وكنخسروا 40 درهم القنطار، c'est la main d'œuvre directe، هما les frais de manutention. هاد المعلومات غادي نخليهم دابا، الوقت اللي غادي نوصلوا نحتاجوا ليهم غادي نرجعوا ليهم ونحاولوا نشرحوهم مزيان. Le quatrième traitement. Donc شنو فين وصلنا دابا؟ وصلنا l'atelier broyage. شنو كتخرج لنا من l'atelier broyage؟ Le son et la farine en vrac. نجيو la farine, le son عرفنا شنو كنديروا le son, le son كنبيعوه. نجيو la farine en vrac. La farine en vrac, bien sûr, واللي قلنا اللي كتستوكا، ما نساوش اللي كتستوكا. دابا نشوفوا le schéma technique شنو درنا ليها. Fait l'objet, bien sûr, ayant fait l'objet de commandes, est conditionné dans un atelier de conditionnement commercialisation. يعني عندنا l'atelier جديده سميتها conditionnement et commercialisation. هنا واحد المعلومه مهمه نسطروا عليها بزاف: la farine en vrac ayant fait l'objet de commande. حنا كنبيعوا sur commande، كيطلبونا les clients ديالنا عاد باش كنجي كنبيع لهم. بمعنى ان les produits ديالنا، les produits اللي غيخرجنا في الاخر من غير le son, le son قلنا un sous-produit, les produits ديالنا ما غاديش نديرو ليهم le compte d'inventaire permanent. علاش؟ لانهم ما كيتستوكاوش. واحد غادي نسالي لي la commande ديالو راه غادي نرسلها ليه sur place، يعني ما غاديش ندخلها للمغازا باش نستوكيها وغادي ندير bien sûr le compte d'inventaire permanent. هذه معلومه مهمه بزاف. Donc شنو هو le conditionnement؟ شنو هما الانواع ديال les produits اللي كنصاوبو؟ كنصاوبو حنا bien sûr كنصاوبو نوع واحد ديال les produits راهما هي la farine. Mais شنو عندنا؟ عندنا جوج الانواع. كاينه la farine اللي كنديروها في des sachets ديال 1 كيلوغرام. هاد la farine لمن كنعطيوها؟ Pour destiner à l'usage ménager، العائلات. وكاينين كنديروا عاوتاني حتى des sacs ديال 50 كيلوغرام، لما كنعطيهم؟ Les utilisateurs professionnels, les clients. مثلا عندنا boulanger مثلا او الشركات اللي كيصوبوا par exemple الحلوى او لا madeleine مثلا. هادو هما اللي كنقولوا utilisateurs professionnels. Voilà un ensemble des informations. بعدا نسطروا على le mois de décembre، حنا خدامين دابا غير على le mois de. de décembre. Voilà les données sur les stocks. عندنا le stock ديال le 1 12 et le stock ديال le 31 12. Le stock ديال الاول ديال العام، ديال الاول ديال الشهر، و le stock ديال الاخر ديال الشهر. عندنا le blé وعندنا la farine en vrac. هادو شكون هما هاد الجوج؟ 25350 قنطار وهاد 30464 قنطار, ce sont les stocks initiaux حيت عندنا في الاول ديال الشهر، وهاد الجوج ce sont des stocks finaux حيت عندنا في الاخر ديال الشهر. وعندنا comme données عاوتاني في les stocks les encours ديال atelier broyage. هاد les encours اللي عندنا في الاول ديال الشهر كيتسمونا les encours initiaux، وهادو les encours اللي عندنا في الاخر ديال الشهر كيتسموا لينا les encours finaux. عندنا les données sur les achats. Voilà شحال شرينا ديال ال blé، الثمن، le coût d'achat ديال les sacs ديال 50 كيلوغرام اللي كنا كنوجهوهم pour l'usage professionnel, le coût d'achat des sachets ديال 1 كيلوغرام اللي كنوجهوهم pour l'usage ménager. Les ventes، شحال بعنا من la farine à l'usage ménager؟ بعنا 3 مليون و625 الف sachets، يعني بعنا 3 مليون و625 الف كيلوغرام، حيت قالوا لنا كل sachet فيها 1 كيلوغرام. هاد الثمن ديال البيع. وشحال بعنا ديال la farine à l'usage professionnel؟ بعنا 217500 sacs، وما نساوش قلنا كل sac راه فيه 50 كيلوغرام، كل sac يساوي لنا 103 ديال الدراهم. La consommation، ها شحال consommينا ديال ال blé وها شحال حدنا ديال les déchets. هاد les déchets بلا ما يقولوهم لينا، راهم عطاوهم لينا comme données في les informations. Voilà les heures machines، هاهما les heures machines اللي دوزناهم في l'atelier nettoyage واللي دوزناهم في l'atelier préparation. Voilà les données sur la main d'œuvre directe. هاد les données حنا غير جينا طلينا عليهم، ما غادي نعاود، حنا راه جايين نشوفوهم bien sûr وحده بوحده. Le tableau ديال les charges indirectes ها هو. عندنا هاد les sections auxiliaires, section principale, section de structure. عندنا deux sections auxiliaires, la force motrice, la gestion du matériel. Le transport, nettoyage, préparation, broyage, distribution, ce sont des sections principales et l'administration, c'est une section de structure. Le total de la répartition primaire. هاد المجموع هذا هما هاد المجاميع كاملين، شكون هما؟ هذا هو le total ديال la répartition primaire. شكون هما هاد؟ شكون هو ال total de la répartition primaire؟ هادو هما les charges indirectes، لان هذا c'est un tableau de la répartition des charges indirectes، يعني هذا المجموع راه هو les charges indirectes. بمعنى الا بغينا نلقاو le nettoyage، نلقاو le total ديال les charges indirectes ونقص منه هاد les montants اللي عندي donnés باش نلقاو le nettoyage. عندنا هاد les clés de répartition وعندنا la nature de l'unité d'œuvre. نشوفوا هاد les informations. قالوا لنا parmi les 12 millions 234 145 درهم، 12 مليون و 234 الف و 145 درهم، 145 درهم de charges de la comptabilité générale. هادو هما les charges de la comptabilité générale. وانتبه هنايا بزاف، autres que هاد les charges ما داخلينش فيهم les achats وما داخلينش فيهم les variations de stock وما داخلينش فيهم la main d'œuvre directe. قالوا لنا autres que، منين نسمعوا autres que عرف راه ما داخلينش هاد les éléments، بمعنى انه من هاد les éléments شكون هما؟ حنايا اللي عارفين في la comptabilité analytique, les achats, les variations de stock et la main d'œuvre directe, ce sont des charges directes. يعني ملي غنجي نحسب، عرف راسك راك محيد من الاول من les charges de la comptabilité générale، راك محيد les charges directes. قالوا لنا في هاد les charges de la comptabilité générale فيها 58320 درهم, ce sont des charges non incorporables. هادو خصنا نعرفوا، راكم عارفين، خصنا نقصوهم ونزيدوا عليهم ce qu'on appelle les charges supplétives اللي هما la rémunération conventionnelle des capitaux propres. هما les capitaux propres 200000، وعندنا le taux ديالهم هو 12%. الا بغينا نحسبوا لهم l'intérêt، هذا c'est un taux annuel، ما نساوش حنا خدامين غير شهر 12. La rémunération fictive de l'exploitant 60000. هاد 60000, c'est une donnée d'un semestre, montant ديال semestre كامله. حنا نشوفوا كيفاش غنديروا le traitement. بغينا دابا نلقاو les charges indirectes باش نلقاو هاد le nettoyage. C'est bon, donc نحاولوا ندخلوا دابا. Voilà les questions، غتلقاو هاد les questions انتم تشوفوهم pour ne pas perdre du temps في la vidéo. Voilà, نديروا le schéma، نديروا le tableau de répartition des charges indirectes, ainsi de suite. On va commencer par le schéma. Le schéma، اللي قرا l'exercice مزيان راه غادي تجي سهله باش انه يدير le schéma. شنو قالوا لنا؟ Le blé كيدخل atelier nettoyage. باش نديرو ليه le nettoyage. يعني هاد l'atelier شنو غتخرج ليا؟ غتخرج ليا le blé nettoyé، غتخرج ليا le blé nettoyé. يعني السهم راه غادي لهنايا، هذا غير نديرو ما تشوفوش في هاد la partie ديال هاد السهم. السهم يعني عارف غادي يخرج لهنايا. وشنو غيخرج من هاد l'atelier عاوتاني؟ قلنا غيخرج لي le blé nettoyé وغيخرج في نفس الوقت des déchets اللي الوزن ديالو اللي هما كيشكلوا ليا 1.6%. منين؟ من le poids du blé obtenu après nettoyage. يعني هذا ماشي le blé اللي درنا ليه le nettoyage، le blé اللي حصلنا عليه على الخرجه ديال l'atelier nettoyage. شحال الوزن ديالو؟ عاطينا الوزن ديالو ديال هاد les déchets، 2736 قنطار. يعني هاد المعلومات مزيان ديروهم هنايا باش ملي تكون كتخرج كلشي كيكون باين قدامك قدام في bien sûr le schéma technique. و le schéma technique اهم ما كاين في le traitement ديال les exercices. انا ضروري خصك دير le schéma technique. خلاص، الا كان شي exercice bien sûr assez simple, c'est pas la peine. واحد deux matières دخلنا واحد l'atelier numéro 1, bien sûr من بعد ما وقع ما طرا ليهم لا déchets لا والو، دخلنا l'atelier numéro 2 باش عطاونا le produit fini. Bien sûr, c'est pas la peine انني ندير le schéma، انا عارفها راه غير deux matières دخلوا لي هاد l'atelier الاولانيه هما النيت اللي غادي يخرجوا après traitement، غيدخلوا لي l'atelier numéro 2 باش يعطينا le produit fini. C'est bon. وقالوا لنا هاد les déchets sont vendus ب 35 درهم القنطار. OK, le blé nettoyé غيدخل لنا l'atelier préparation. L'atelier préparation هي فين قلنا كنغسلوا هذاك le blé. والعام هاد العمليه شنو غادي تادي لينا؟ الزياده. هاد le blé nettoyé غيتزاد لنا الوزن ديالو في هاد l'atelier ب2%، augmentation de 2% du poids du blé nettoyé. Donc شنو غتعطينا l'atelier préparation؟ كتعطينا ولا كيخرج منها ce qu'on appelle le froment. هاد le froment غيدخل لنا l'atelier broyage. L'atelier broyage غيطرا غادي نديرو le traitement ديال le froment. هاد العمليه ديال le traitement ولا العمليه ديال le broyage شنو غتعطيني؟ غتخرج ليا deux choses: le son اللي هو le sous-produit ديالنا et la farine en vrac, bien sûr, et la farine en vrac, le son et la farine en vrac. وهنايا غادي ندخل لنا la farine en vrac، غتدخل لنا l'atelier conditionnement, bien sûr، وغيدخلوا معاها les sachets ديال 1 كيلوغرام وغيدخلوا معاها les sacs ديال 50 كيلوغرام. يعني قلنا هادو هما les emballages اللي غادي نعمروا فيهم هاد la farine باش نحصل في الاخر على les sachets de farine. ما كتبناش هنا sachets de farine، هنا قلنا des sachets, sont des sachets vides. اما هادو les sachets de farine عامرين ياك، les sachets de farine ديال 1 kilogramme et les sachets de farine de 50 kilogrammes. هذه هي le schéma technique de production. Bon, ملي كنشوفوا حنا le schéma de production ولا le schéma de fabrication، شنو خصني نجي ندير؟ من هنايا نقدر نعرف كيفاش غادي ندير le coût de production، حيت في l'exercice شنو كيكون مطلوب منك؟ تجبد le coût de production ديال les produits principaux ديالك، les produits principaux, pardon، ديالك، les sachets de farine ديال 1 كيلوغرام ou les sacs de 50 kilogrammes. Bon, بغيت نعرف le coût de production ديال هاد الجوج، شنو نقول؟ هاد les sachets de farine وهاد les sacs شنو استهلكت فيهم؟ استهلكت فيهم la farine اللي غتدخل ليا لهاد l'atelier، واستهلكت فيهم les sachets واستهلكت فيهم les sacs. OK, هادو معروفين بشحال خديناهم وشحال consommينا منهم. Mais la farine en vrac مشكله عندنا، يعني كي غادي نعرفوا le coût de production ديالها؟ علاش صعيب؟ حيت كون كانت هاد l'atelier كتخرج لنا غير la farine، هاد المصاريف ديال هاد l'atelier وديال هاد l'atelier وديال هاد l'atelier غتكون المصاريف غير ديال la farine. Mais l'atelier broyage شنو كيخرجوا منها؟ جوج ديال les éléments, le son et la farine. يعني المصاريف ديال هاد l'atelier وديال هاد l'atelier وديال هاد l'atelier مصاريف مشتركه على le son وعلى la farine. الحل ساهل، عرف شحال تقام عليك le son باش تشد هاد المصاريف ديال هاد les ateliers ونقص منهم المصاريف ديال les charges ديال le son باش تعطيك غير le coût de production de la farine en vrac. Le coût de production de la farine en vrac، نلقى le coût de production ديال le son وندخل هاد les charges كاملين، نقص منهم شحال تقام عليا le son، غادي نلقى بشحال تقامت عليا غير la farine. علاش؟ حيت قلنا l'atelier broyage كيخرجوا منها جوج ديال les éléments. وحنا غادي نشوفوا comment on va faire le traitement ان شاء الله ملي غادي نبداو غادي يعني au cours de l'exercice. نجيو للسؤال الثاني، le tableau de répartition ديال les charges indirectes. رجعوا l'exercice ديالنا. Voilà notre exercice. ما عندناش، بغينا نعمروا هاد le tableau، ما عندناش l'atelier nettoyage، ولكن عندنا هاد les informations، عندنا هاد les informations. Donc شنو قالوا لينا؟ Parmi les 12 millions 234 145 درهم، 12 مليون و 234 1145 درهم، هادو sont des charges de la comptabilité générale. محيدين منهم قلنا les achats، محيدين منهم ال variations de stock، ومحيدين منهم la main d'œuvre directe. Donc هادو هما اللي غنسميهم les charges de la comptabilité générale. نحيد منهم les charges non incorporables ديال 58320، غنحصل على les charges incorporables، ونعاود نضيف عليهم هاد les deux charges, la rémunération des capitaux propres et la rémunération de l'exploitant، باش نحصل على les charges indirectes، ماشي les charges de la comptabilité analytique، حيت من الاول محيدين les charges directes. Voilà هاد le tableau راه كيوري ليا كيفاش غادي ندير هاد les charges indirectes. Les charges de la comptabilité générale، حيد منهم، pardon، نحيدو منهم les charges non incorporables، غتعطيني les charges incorporables. نزيد عليهم la rémunération des capitaux propres، كي غندير ليها le calcul؟ نشدو le montant ديال les capitaux propres، 200000، 12%، هذا c'est un taux annuel. حنا شنو بغينا؟ بغينا les intérêts غير ديال le mois de décembre. قسم على 12 تعطيك les intérêts ديال شهر واحد، هي 2000 درهم. وندوزو la rémunération de l'exploitant. شحال كنخلصوا l'exploitant؟ قالوا لنا 60000 chaque semestre، يعني هذا c'est un montant semestriel. نقسم على 6 باش نعرف غير شحال كل شهر، تعطينا 10000. Voilà، هنا ما غاديش نكتب les charges de la comptabilité analytique d'exploitation, non، هادو نيشان les charges indirectes. علاش؟ حيت هاد le montant من الاول اللي بدينا كنحسبوا به la base محيد منه les charges directes. C'est bon. وغادي نلقاو دابا le total primaire ديال la section nettoyage. شنو غنجي ندير؟ هاد le total ديال les charges indirectes نقص منهم les totaux primaires ديال les autres sections، تعطينا 297240. هو هاد le montant هذا اللي لقينا هنايا، ها هو. شنو غادي نجي ندير دابا؟ نبدا نعمر دابا في le tableau ديالي. رجعوا les informations، غادي نقلبوا دابا على les totaux. غنديروا دابا la répartition secondaire. باش ندير la répartition, pardon, secondaire، غادي نجي نلقى le total secondaire ديال la force motrice, la section force motrice, et le total secondaire ديال la section gestion du matériel. وهنا فين كنديروا ديك النظمه اللي كاملين عارفينها. شنو غنجيو نديرو؟ Force motrice est égal 870000 زائد 15% اللي عطاتها ليها la gestion du matériel، يعني les services اللي دارت la gestion du matériel. هاد المصاريف ديال la gestion du matériel، اشنو مصاريف فين خسراتهم؟ 15% خسراتها على وديت la force motrice. C'est bon. بنفس الطريقه غنديرو gestion du matériel تساوي 110000 زائد 10% اللي عطاتها ليها la force motrice، 10% اللي عطاتها ليها la force motrice. وغادي نديرو هذيك النظمه ديالنا. Voilà le calcul، غتلقاو هنايا en détail. Le calcul هو هذا. نتبعوا هاد le calcul, bien sûr، وغادي نلقاو في الاخر بلا la force motrice 900000، la gestion du matériel هي 200000. شنو كنجيو كنديرو؟ لقينا la force motrice 900000، كنجيو التقاطع ديال force motrice مع force motrice ونقص 900000، ندير moins 900000. وهاد 900000، ونفس الطريقه بالنسبه la gestion ديال ال matériel حتى هي، نجي التقاطع ديال gestion du matériel مع gestion du matériel ونديرو ناقص 200000، ونبدا نوزع في 900000. Selon quoi? Selon les clés de répartition. 900000 نبدا نوزع فيها 10% ال gestion ديال ال matériel، هنايا غنديرو 0، 10% لل nettoyage, ainsi de suite. نفس الشيء هاد ال 200000 اللي لقينا هنايا نوزعوها 15% ال gestion du matériel، غندير 200000 15%، 200000 15%, ainsi de suite. وبهذا الشكل غادي نكونوا نقدروا حصلنا دابا على les totaux secondaires. دابا les totaux secondaires، هنا نبدا نحسب هنايا 870000 زائد 30000 هي 900000، ناقص 900000 تعطينا 0. نفس الشيء 110000 زائد 90000 ناقص 200000 تعطينا 0. ونبدا نجمع هاد le montant، هاد le montant، هاد le montant، هاد les totaux, ainsi de suite. شنو غندوزو دابا نديرو؟ غنحطو la nature de l'unité d'œuvre، راه عندنا في l'exercice. نلقاو دابا le nombre d'unités d'œuvre. فين غادي نمشيو؟ شنو قالوا لنا هنايا؟ نبداو بال transport، منين جبنا 330000؟ Pour le transport، قالوا لنا بلا la nature de l'unité d'œuvre quintal. Transporté ديال ال blé et la farine. قنطار، شحال من قنطار درنا ليه le transport ديال ال blé و la farine. Le blé, bien sûr, كنشريوه، يعني غادي نمشي les achats. La farine ملي غنجيبو la quantité، غنقول la farine كنبيع، راه كنبيعها، نمشيو les ventes ونقلبوا على هاد les informations هادو هما. Voilà les achats ديال ال blé، 185 الف قنطار، ها لقينا الاولانيه ديال ال blé. ونمشي les ventes، شحال بعنا ديال la farine à usage ménager؟ بعنا 3 المليون و 625 الف sachets. شنو قالوا لينا؟ كل sachet فيها 1 كيلوغرام. حنا باش عندنا la nature de l'unité d'œuvre؟ عندنا بالقنطار. كي غندير؟ غادي نشد 3 المليون و 625 الف sachets، اللي هي 3 المليون و 625 الف كيلوغرام، نقسمها على 100، يعني 100 كيلوغرام باش تعطيني قنطار، ونضيف على هاد la quantité. ونزيد عاوتاني عندنا la farine destinée à l'usage professionnel. شحال بعنا ديال les sacs à l'usage professionnel؟ بعنا 217500 sacs، يعني قلنا كل sac فيه 50 كيلوغرام. نحول هذه الكميه بالكيلوغرامات، غندير 217500 في 50 كيلوغرام ونقسمها هي كذلك على 100 باش تعطيني بالقنطار. وغادي نكونوا لقينا bien sûr في le transport. ها هما les calculs، نجمعوا هاد le montant، هاد le montant، هاد le montant ديال le blé وديال la farine à usage ménager، ديال la farine à usage professionnel. Voilà bien 330 الف unités d'œuvre. ومني غادي نجي نحط في le tableau ديالي، غادي نحط هاد 330 الف unités d'œuvre. نشد هاد le montant secondaire، le total secondaire ديال 2 مليون و 112 الف، نقسمها على 330 الف، غتعطينا 6.4، c'est le coût d'unité d'œuvre. On va passer maintenant au nombre d'unités d'œuvre de l'atelier nettoyage. L'atelier nettoyage قلنا heure machine. نفس الشيء بالنسبه لل préparation. هادو راهم ce sont des données. غتمشيو les données، غتلقاو هاد les montants اللي عندنا، ها هما. Heure machine، غنحطو 3477 ساعه في l'atelier nettoyage ونحطو 4618 في l'atelier préparation. ها هي هادي 3477 و 4618. شنو غنجي ندير؟ نشد le total secondaire، نقسمو على le nombre d'unités d'œuvre باش يعطيني le coût d'unité d'œuvre. نشد le total secondaire، نقسمو على le nombre d'unités d'œuvre باش يعطيني le coût d'une unité d'œuvre. ندوزو دابا l'atelier broyage. قالوا لنا la nature de l'unité d'œuvre, c'est quintal broyé، يعني شحال من قنطار درنا ليه le broyage. C'est bon، شحال من قنطار درنا ليه le broyage. J'ai organisé هاد le calcul فاش في هاد le schéma. هاد ال schéma بسيطه باش كتوضح ليا شحال غادي يخرج ليا، شحال دخل ليا لهاد l'atelier، شحال دخل ليا من قنطار ديال هاد l'atelier. غادي نقول نبداو من الاول، شحال consommé ديال ال blé؟ 173736. يعني الا مشينا les informations غنلقاو هادشي هو في la consommation ديال le blé. ها هي consommation، quantité de blé entrant dans l'atelier nettoyage، 173736 قنطار. نكملوا le schéma ديالنا. هاد la quantité دخلت لنا l'atelier nettoyage، شحال غادي تخرج منها؟ شحال غيخرج لنا ديال ال blé nettoyé؟ ما نساوش بلا قالوا لينا راه هاد l'atelier كنفقدوا فيها 2736 قنطار ديال les déchets، يعني الكميه اللي غتخرج ديال le blé nettoyé، هاد الكميه نقص منها هذيك الكميه ديال les déchets باش تبقى لنا غير 171000 قنطار. من بعد ما دخلت لنا 173736 قنطار، غتبقى لنا غير 171000 قنطار ديال le blé nettoyé. هاد le blé nettoyé غيدخل لنا l'atelier préparation. L'atelier préparation، شنو قالوا لنا؟ كنغسلوا هذاك ال blé، الشكل اللي غادي يخلي انه تزاد لينا فيه شنو؟ الوزن ديالو ب2%. غيتزاد لنا الوزن ديالو ب2%، بمعنى ان الكميه اللي غتخرج منه شحال؟ 171 الف قنطار اللي دخلت ليه، زيد عليها 2% ديالها. هذا هو اللي كتبنا هنا، 171000 زائد 2% ديالها، يعني 174420 ديال ال froment. هنا كاين واحد الخطا، froment ياك؟ 174420 قنطار. هادشي هو اللي خرج ليا من l'atelier préparation، وهادشي هو اللي غيدخل ليا l'atelier broyage. هذه الكميه ديال القناطر اللي درنا لهم le broyage. وغادي نرجعوا bien sûr l'exercice ديالنا. Voilà، حنا حطينا 174420 ونشدو le total secondaire، نقسمو على هذه الكميه، تعطينا 25 درهم. ندوزو la distribution. La distribution، شنو قالوا لنا هنايا؟ 100 dirhams de vente de farine. او لا اللي كنعرفوها عاوتاني يقدر يقول لنا 100 dirhams de chiffre d'affaires. بدل الكلمه ديال vente ب chiffre d'affaires، كيعنيو نفس الشيء. نمشيو نشوفو شحال بعنا ديال la farine. و غنمشيو les ventes, tout simplement. نمشيو les ventes، بعنا 3 المليون و 625 الف sachets. غنضربها في 2.70 درهم كل sachet، غتعطيني واحد le montant. هادو هما les ventes ديالنا، غتعطيني واحد le montant. هذاك le montant شنو غنجي ندير ليه؟ نقسمو على 100، حيت قالوا لنا في la nature de l'unité d'œuvre 100 درهم. غنقسمو على 100 ونشد هاد les sacs اللي ديناهم à l'usage professionnel، نضرب في 103 ونقسمو على 100. المجموع ديال هادو بجوج غيعطيني bien sûr هاد la quantité، هاد le montant ديال ولا هاد le nombre des unités d'œuvre ديال 321900 unités d'œuvre. غادي نشد هاد le montant نقسمو على هاد le montant باش يعطيني 8 comme coût d'une unité d'œuvre. دوزو l'administration. Pour l'administration، شنو قالوا لنا la nature de l'unité d'œuvre؟ قالوا لنا 100 dirhams du coût de production de la farine vendue. حنا لحد الساعه ما نقدروش نلقاو هاد le montant هذا. وعلاش؟ حيت مازال ما عرفناش le coût de production ديال la farine. يعني خصني حتى ندير ليها le coût de production باش نلقى هاد le montant. هادشي علاش خليتو هنايا en rouge، يعني باش نقول لكم voilà راه ما يمكنناش نلقاوه دابا حتى نحسبوا le coût de production ديال اتوليي ديال la farine، عاد باش نقدر نلقى هذاك le montant. On va continuer. Voilà les données كاملين، les informations، كيفاش درنا لهم le calcul ديال les unités d'œuvre، راه عندكم تمايا. Pardon. نجيو نديرو دابا le calcul ديال le coût de revient et des résultats analytiques. ونبداو اول حاجه، راكم عارفين كنبداو ب le coût d'achat. Le coût d'achat، غنجي le prix d'achat، غنمشي les achats. شحال شريت ديال ال blé؟ 185 الف قنطار. راه عندنا في les informations، شرينا 185 الف قنطار. هاد 185 الف قنطار شحال شرينا كل واحد؟ كل قنطار شريناه ب 64.2 ديال الدراهم. راه هاد les achats عندكم في petit 2. غنلقاو هاد le montant. ندوزو نديرو دابا les charges indirectes de transport، لان كيف ما كتعرفوا اي coût راه عنده des charges directes et des charges indirectes. هنا les charges directes راه هو le prix d'achat. وندوزو نديرو les charges indirectes de transport. باش نحط تمايا في هذوك les charges indirectes، خصني نشوف la nature de l'unité d'œuvre، لان هاد ما غاديش نحط 2 مليون 112 الف نقول ها هما les charges indirectes. هاد les charges indirectes راهم مشتركين ما بين شكون؟ ما بين ال blé et la farine. حنا دابا كنديرو غير في le coût d'achat ديال le blé. قالوا لنا le quintal transporté، ونمشي نشوف شحال من قنطار شريت. شرينا 185 الف قنطار، هي غادي نحط هنايا النيت. كون قالوا لنا 1 درهم d'achat، غادي نشدو هاد le montant هو اللي غادي نحطو هنايا، او لا 100 درهم d'achat، هاد le montant نقسمو على 100 ونحطو هنايا، ونشد le coût de l'unité d'œuvre هي 0.4 ونلقاو هاد le montant. نحط انا 185 الف، voilà le coût d'achat. نجمع هاد les deux، هاد le montant ديال 13 مليون و 61 الف نقسمو على 185 الف، تعطينا 70.6. Après نديرو le compte d'inventaire permanent, le CIP ديال le blé. غنبداو ب le stock initial. راه عندنا données، غادي تشوفوها في l'état ديال les stocks. Le stock initial, voilà، ها le stock initial ديال le blé 25350 قنطار كاملين ب1,663,500. وغادي نجي نحط هاد le stock initial. Voilà، نجي ندير les entrées. Les entrées, c'est le coût d'achat. ها شحال شريت، شحال تقاموا عليا 185 الف قنطار، غادي نحطها هنايا. C'est bon. نجي ندير les sorties. Les sorties, c'est la consommation. غتلقاو في la consommation بلا قالوا لنا راه on a consommé 173736 قنطار ديال ال blé. نخليو هادو مازال ما نحسبوهم، مازال ما غادي نهضروا عليهم. ونجيو نديرو le stock final. Le stock final راه donné، غادي نرجعوا ليه حتى هو comme donné في les informations. Le stock final, voilà le stock final ديال ال blé ديال الاخر ديال الشهر 36615 القنطار. C'est bon. شنو غنجي ندير؟ نجمع هاد les deux quantités ونجمع هاد les deux quantités ونشوف شكون هي الجهه اللي. واش مقادين او لا مختلفين؟ شنو غنلقاو؟ غنلقاو هاد الجهه ناقصه بقنطار وهاد الجهه زايد. هاد الجهه، الكميه اللي كاينه هنايا ماشي هي الكميه اللي كاينه هنا. هاد الكميه اللي كاينه هنايا راها ناقصه لينا بقنطار. شنو غادي نجي ندير باش ندير l'équilibre؟ كنستعمل ce qu'on appelle les différences d'inventaire. الا كانت هاد الجهه هي اللي ناقصه، غادي نكتب هنايا la différence d'inventaire, ce qu'on appelle boni. كانت هاد الجهه اللي ناقصه، غادي نكتب هنا différence d'inventaire، غادي ندير هنايا mali. نجي نشد هاد les deux montants. حنايا في l'exercice نعتبروا روسنا بلا خدامين ب le coût moyen unitaire pondéré, le coût moyen unitaire pondéré. في l'exercice نشد هاد les deux montants نجمعهم، نشد هاد les deux quantités، نشد هاد les deux montants نقسم عليهم هاد les deux quantités، غتعطينا 70. ونحط هنايا قلنا la différence d'inventaire ديال القنطار، نحط هذاك le coût moyen unitaire pondéré، تعطينا 70. ونجمع دابا هادو مع هاد le total كامل، ونجمع هاد le total، ونشد هاد le montant نقسمو على هاد le montant، تعطينا 70. هذا هو le coût moyen unitaire pondéré اللي غادي نجي نحطو في les sorties ونحطو في le stock initial، و bien sûr يكون عندي في le total، وندير le calcul ديالي. C'est bon, voilà. هذا راه le compte d'inventaire permanent ديال le blé. شنو غادي ندوزو نديرو دابا حنايا باش نديرو le coût de production ديالنا ولا نديرو le coût de revient الاخراني؟ شنو غنجيو نديرو؟ غادي نمشيو en étape، كل اتولي نديرو ليها le coût de production ديالها. غنبداو ب le coût de production ديال l'atelier nettoyage، يعني le coût de production ديال le blé nettoyé. نبداو ب les charges directes. Le blé، هذيك l'atelier شنو كلات لينا؟ Elle a consommé du blé. نجي نهز les sorties، sorties نحطو هنايا، ونجي ما عندناش la main d'œuvre directe، ما عندناش d'autres charges directes ديال هاد l'atelier nettoyage. نجيو نديرو ليها les charges indirectes. غنديرو les charges indirectes ديال l'atelier nettoyage. شنو قالوا في les charges indirectes؟ غنمشيو la nature de l'unité d'œuvre. قالوا لينا quintal transporté, quintal transporté. وحنايا شحال شرينا من قنطار في les achats؟ شرينا 100 و pardon، في l'atelier nettoyage غادي نجيو، pardon، في l'atelier nettoyage, désolé، غادي نجيو les charges indirectes اللي كنقولوا heures machine. Voilà، حنا pardon, désolé، حنا دزنا ال transport، جينا l'atelier nettoyage. بغينا نديرو les charges indirectes ديال l'atelier nettoyage، غنجيو ل heures machine ونحط 3477 في la quantité، 120 في le prix unitaire، غتعطينا هاد la valeur، 374 في 120 تعطينا 417240. وما نساوش بلا قالوا لنا هاد l'atelier nettoyage راه كتخرج لنا واحد les déchets. هاد les déchets شنو كنديروا ليهم؟ كنبيعوهم. الوزن ديالهم بعدا 2736 قنطار، كل قنطار كنبيعوه ب 35 درهم، يعني عطاتنا 95760. هاد le montant غينقص لينا من التكلفه ديال الانتاج حيت قلنا كنبيعوه. شنو هي غنجي نحسب هاد le montant، شنو هي الكميه؟ غادي نحط هنا الكميه، غنقول consommيت 173736 قنطار ديال le blé، نقص منها la quantité ديال les déchets اللي خرجات، يعني غادي تبقى لنا غير 171000 قنطار ديال le blé nettoyé. هاد le montant مقسوم على هاد le montant تعطينا 73 comme coût ديال coût de، يعني comme coût unitaire. C'est le coût de production du blé nettoyé ou كنقولوا le coût de production à la sortie de l'atelier nettoyage. غندوز دابا نديرو le coût de production ديال l'atelier préparation, le coût de production à la sortie de l'atelier préparation او لا le coût de production ديال ال froment. اول حاجه غادي تجيب هذاك le coût de production ديال هاد le، حيت شنو دخلنا l'atelier préparation؟ دخلنا ليها le blé nettoyé، و le blé nettoyé راه تقام علينا بواحد التكاليف، والتكاليف ديالو هما هادو، المصاريف ديال l'atelier nettoyage غنضيفوها في المصاريف ديال l'atelier, bien sûr, préparation. نحط هذاك le coût de production ولا le coût à la sortie de l'atelier nettoyage او le coût de production du blé nettoyé. نزيد عليها la main d'œuvre directe ديال atelier préparation. راه عندنا في les informations la main d'œuvre directe. Voilà, la main d'œuvre directe ديال atelier préparation ها هي 2964 fois 20 درهم للساعه. هادشي هو اللي حطينا هنايا. ونجيو نديرو les charges indirectes ديال l'atelier préparation. نمشيو le tableau ديالنا ديال les charges indirectes. Voilà, atelier préparation، غادي نحط 4618 في la quantité، هادو هما le nombre des unités d'œuvre. و و le coût في le prix unitaire راه هو 570. Donc هي هذه اللي قلنا، 4618 fois 570 تعطينا هاد le total secondaire ديال la section préparation. ما ننساوش بلا في هاد l'atelier هادي، هاد الوزن يعني اللي ديال ال froment، شنو كيوقع؟ هذاك le blé nettoyé كيدخل هذيك l'atelier préparation، وقلنا كيتزاد الوزن ديالو ب2%. خاصني نضيف واحد الكميه، راه تزادت ليا 3420 اللي غتضاف على 171000 ديال le blé nettoyé باش تعطينا واحد الكميه ديال 174420. Voilà le calcul. ونجمع هاد le montant ونقسم على هاد la quantité وتعطيني 87 درهم, bien sûr. C'est bon. غندوزو دابا نديرو le coût de production ديال le 100. شنو قالوا لنا في les informations؟ عاود راني عاود كتبت لكم هنا les informations اللي قالوا لنا. قالوا لنا le coût de production ديال le sous-produit est déterminé à partir de sa valeur commerciale، يعني غنحدوه من الثمن ديال البيع ديالو، من le prix de vente ديالو، sous la déduction، غنجيو نقصوا منه les frais de distribution. شكون هاد les frais de distribution؟ واحد la décote forfaitaire ديال 12.5 درهم للقنطار، وغنقصوا منه la main d'œuvre directe اللي هما les frais de manutention ديال 40 درهم. C'est bon. Donc شنو كنعرفوا حنا على le prix de vente؟ بغينا نبيعوا هاد le sous-produit، كي غنديروا؟ كي غنحدد ليه الثمن؟ اولا رد بعدا le coût de production ديالك، زيد la main d'œuvre directe اللي خسرت عليه، وزيد عليه les frais de distribution. يعني اش غيولي le coût de production؟ شنو بغينا حنا؟ بغينا le coût de production. Le coût de production غيكون هو le prix de vente نقص منه هاد الجوج، le prix de vente moins la main d'œuvre directe moins les frais de distribution. ونجيو نديرو هاد le tableau ديال le coût de production ديال le 100. غنتبع غير هذيك la formule اللي كنا درنا. دابا نشد le prix de vente، le prix de vente ديال le 100. اول حاجه بدا نجبد شحال الكميه ديال le 100. قالوا لنا بلا le poids ديال le 100 كيمثل لينا 20% du poids du froment broyé. راه حنا قلنا شحال ديال ال froment broyé؟ قلنا on a broyé، رجعوا تشوفوا، voilà، ها الكميه ديال le froment broyé هي هذه، 174420 قنطار. 20% منها راه هذيك هي الكميه ديال le 100، حيت قالوا لنا 20% ديال le froment broyé، يعني le froment اللي دخل لينا l'atelier broyage هي هذه، هي 34884 قنطار هي اللي حطينا هنايا. كنبيعو كل قنطار 145 درهم، عطانا هاد le montant. نجي نديرو les frais de manutention، يعني la main d'œuvre directe، نقصوهم. اللي قلنا حنا ديما غادي ب la formule ديالنا. قالوا لنا كل قنطار كنخسر عليه 40 درهم، ناقص، نقصو عاوتاني les frais de distribution، كل قنطار كنخسر عليه 12.5. ونجي ندير هاد، غنلقى هاد le montant ونقسمو على la quantité ديال le 100 باش نلقاو كل قنطار تقام عليا ب 92.5. هذا هو le coût de production du 100. ندوز دابا نديرو le coût de production de la farine en vrac. شنو غادي نجيو نديرو؟ اول حاجه راه قالوا لنا في les informations بلا هذيك l'atelier broyage فيها des encours. لا بقيتو عاقلين، قالوا لنا راه فيها des encours، atelier broyage راه فيها des encours. هادو كيتسمى قلنا des encours initiaux اللي غنحطوهم plus، اللي كيتزادوا. وهنايا عندنا des encours finaux اللي غادي نحطوهم ب moins. Les encours initiaux كيتزادوا، les encours finaux كيتنقصوا. Voilà, les encours initiaux, atelier broyage, plus, وهنايا les encours finaux حنايا نقصناهم هنايا. شنو غادي نجي ندير؟ غادي نجيو ندخلو le coût de production ديال froment او لا le coût de production à la sortie de l'atelier préparation. لان شنو كنقولوا؟ كنخسر في واحد l'atelier، هذاك الشيء اللي خسرته في هذيك l'atelier عطاني واحد l'élément، عطاني واحد l'objet. داك l'objet غندخلو واحد l'atelier اخرى. يعني شنو كنجي كندير؟ كل المصاريف ديال l'atelier كندخلوها في l'atelier اللي جايه من بعد باش كنجمع le cumul، كنجمع في les charges كاملين. ملي غادي نجيب هذا وفين عندي؟ راه حنا حسبناه، هو اللي حسبنا دابا هنايا، ها هو le coût de production ديال froment. غنحط هاد le coût de production هنايا وندير la main d'œuvre directe، راه غتلقاوها في les informations ديال atelier broyage، ونديرو les charges indirectes ديال l'atelier broyage. غادي نمشيو le tableau ديال les charges indirectes، ها l'atelier broyage عندنا 174420 في 25 تعطينا 4 المليون و 356 360,500. هذا هما les montants اللي حطينا هنايا. هاي قلنا غادي déjà قلنا غنحيدو les encours ونجي ندير. دابا الا لاحظنا هنايا، هاد المصاريف كاملين مصاريف فين؟ مصاريف à la sortie de l'atelier broyage. يعني حنايا حسبنا المصاريف على الخرجه ديال l'atelier broyage. ايوا هاد المصاريف متعلقين بمن؟ راه متعلقين ب le son ومتعلقين ب la farine. حنا شنو بغينا؟ بغينا بشحال تقامت لنا غير la farine. شد هاد المصاريف، نقص منهم شحال تقام علينا le son باش نلقاو بشحال تقامت علينا la farine. وهذا هو le traitement ديال le sous-produit tout simplement بهاد la méthode, comment on traite les sous-produits. او لا يقدر يعطينا في les informations ها شحال خسرنا بالضبط على le son بلا ما نديرو le prix de vente moins moins. غيعطيونا les charges directes اللي خسرنا مع le son ويعطيونا les charges indirectes. حسب ليه le coût de production ديالو عادي بحال بغيت تحسب le coût de production ديال un produit fini، وغادي تلقى ليه le coût de production ديالو. Donc غنجيو نقصو هاد le coût de production هذا، نجيو نقصو هنايا باش نلقى ها le coût de production ديال la farine، 16 مليون و 744 الف و 320. C'est bon. اشنو غادي نجيو نديرو؟ راه قالوا لنا شحال من قنطار ديال froment broyé. On a broyé 174420 قنطار. حيد منها الكميه ديال ال froment اللي هي 34884، غتبقى لينا غير 139536 قنطار ديال la farine. حنا دابا كنديرو غير ديال la farine. الكميه bien sûr اللي قلنا، ديما كنرجعوا le schéma. دخلنا l'atelier broyage 174420 قنطار، حيد منها 20% ديال le son باش تعرف غير شحال الكميه ديال la farine. وهكذا غادي نكونوا لقينا le coût de production de la farine. قالوا لنا la farine fait l'objet de stockage. شو هنا كاع ما درناش لي le compte d'inventaire permanent، لان قالنا le son n'est pas stockable, mais la farine est stockable. خصنا نديرو ليها le compte d'inventaire permanent. Voilà le CIP, le compte d'inventaire permanent de la farine en vrac. Stock initial, bien sûr راه donné عندنا stock initial. اللي مشينا les données غادي نلقاو هاد le stock initial ديال la farine en vrac. ها هي farine en vrac, stock ديال le 1 12. هذا هو le stock initial. C'est bon. وهذا هو le stock final. Voilà le stock initial. C'est bon. وهنا حطينا le stock final. ونجيو نديرو les entrées. Les entrées ديالنا, c'est le coût de production. شوف le coût de production اللي حسبنا دابا. هذا 139536 في 120 تعطينا هاد le montant. هي هذا الشيء اللي درنا هنايا. نجيو نشوفوا les sorties. شحال ديال la farine خرجناها؟ يعني كيفاش خرجناها؟ يعني عمرناها في les sachets pour l'usage ménager، وشحال ديال la farine عمرناها في les sacs pour l'usage professionnel. Donc شنو عندنا حنايا؟ قالنا واحد المعلومه بلا راه الشركه ديالنا كتبيع sur commande. يعني الا بغينا نعرفوا شحال ديال la farine خرجنا، شوف شحال ديال la farine بعنا. نجيو les informations، نشوفوا les ventes. Voilà les ventes ديالنا. بعنا 3 المليون و 625 الف sachets ديال 1 كيلوغرام. وحنا les données اللي حنا خدامين بهم دابا في l'exercice، حنا خدامين بالقنطار. نشد هاد le montant نقسمو على 100 باش يعطيني بالقنطار. وبعنا 217500 sacs، كل sac 50 فيه 50 كيلوغرام. هاد le montant ضرب في 50 كيلوغرام باش يعطيك الكميه بالكيلوغرامات، وقسمو على 100 باش تلقى بالقنطار. غادي نلقاو 139500, pardon, sorties غنلقاو 145000. Voilà le détail. انا درت لكم هنا le détail ديال le calcul. نجي نجمع هاد la quantité sortie و le stock final، نجمع la quantité ديال ال stock initial et l'entrée، غنلقاو هاد la partie ناقصه ب 14 قنطار. الا كانت الجهه اللي ناقصه كنسميو هنايا différence d'inventaire mali، ماشي بحال ديال ال blé. ال blé كنا لقينا قنطار زايد، différence d'inventaire boni. نجمع هاد le montant يعطيني هاد le montant، نجمع هاد les quantités، نقسم، غنلقى 125 درهم. هذا هو le CMUP، هو اللي غادي نستعملو في هاد les données. دابا عرفنا شحال le coût de production ديال la farine vendue. هي هذا هو le coût de production ديال la farine vendue. غتقام لنا ب 125 درهم. يعني نقدر دابا، بقاو عاقلين على هاد le montant، نقلو حيت غادي نمشيو دابا نرجعو le tableau de répartition ديال les charges indirectes. بعنا اولا le coût de production de la farine vendue 18105، 18 مليون و 125 الف. نرجعوا le tableau ديال les charges indirectes، هو هذا. ولكن هما ما بغاوناش بالدرهم، بغاو لينا bien sûr ب 100 درهم. شدو ديك 18 مليون و 125 الف، قسمها على 100، غتعطيك 181 1250 comme nombre d'unités d'œuvre. ونشد هاد le montant، نقسمو على هاد le montant باش تعطيني 0.5. يعني حتى لدابا عاد باش ولينا قادرين نحسبوا هاد، نلقاو هذاك le nombre d'unités d'œuvre. On va continuer. ندوزو دابا le coût de revient. Le coût de revient ديال les produits ديالنا، غادي نبداو ب farine à usage ménager، في نفس الوقت نديرو farine à usage professionnel. Les charges directes. La consommation de la farine en vrac. La farine en vrac, شحال كونسومينا منها pour l'usage ménager؟ الا بغيت تعرف شحال كونسوميت منها، شوف شحال بعنا ديال la farine. شحال بعنا ديال la farine؟ Bien sûr راه قالوا لنا بعنا، الا بقيتو عاقلين في les ventes، بعنا 36 مليون في les ventes، بعنا 36 مليون pour, pardon، 3 مليون و 625 الف sachets ديال 1 كيلوغرام، ديال 1 كيلوغرام. حنا عندنا les données بالقنطار، نقسمها على 100 غتعطينا 36250. نفس الطريقه، بعنا 217500 sacs، كل sac فيه 50 كيلوغرام، نشدو نضرب 50 كيلوغرام ونقسمو على 100 باش يعطينا la quantité بالقنطار. Donc هادو هما les montants اللي غادي نحصلوا عليهم. وهنا نستعمل un sortie le CMIP 125 125. نجيو ندوزو دابا les sachets. Les sachets، شحال استعملنا ديال les sachets؟ راه قالوا لنا بعنا 3 المليون و 625 الف sachets، يعني كونسومينا 3 المليون و 625 الف sachets. وغتلقاو في les informations بلا les sachets شريناهم ب 0.3. La farine à usage professionnel ما كتستعملش les sachets، بالعكس كتستعمل les sacs. غادي نجيو نشوفوا les sacs، راه حنا بعنا 217500 sacs ديال 50 كيلوغرام. كل sac ديال 50 كيلوغرام راه اللي استعملت راه شريته ب 4 ديال الدراهم، تقام لي ب 4 ديال الدراهم. غندوزو بقى نديرو la main d'œuvre directe ديال atelier conditionnement. L'atelier conditionnement كنتريتيو فيهم les deux produits، la farine à usage professionnel et la farine à usage ménager. ونجيو نشوفوا لهاد l'atelier وغادي نلقاو bien sûr هاد dans l'atelier، هاي la main d'œuvre directe dans l'atelier conditionnement commercialisation، استهلكنا 3422 ساعه ب 25 درهم الساعه، 522 ساعه l'usage professionnel و 2900 l'usage ménager. ونحطوا هذوك les heures في كل وحده. ها هي ديال usage bien sûr ménager 2900 في 25، ديال usage professionnel 522 ساعه في 25 درهم. نجيو les charges indirectes. اول حاجه شنو غنجي ندير؟ خصني نرجع بعدا la section transport، حيت شنو كنت دخلت في le coût d'achat ديال ال blé؟ دخلت غير les charges indirectes ديال ال transport ديال ال blé. غادي نجيو دابا ندخلو حتى ديال la farine. شنو قالنا في le tableau ديال charges indirectes؟ قالوا لينا قنطار، le quintal transporté، le quintal transporté. الا شفتو في les ventes راه قلنا بلا رحنا بعنا bien sûr 3 المليون و 625 الف، هذا 3 مليون و 625 الف sachets، كل وحده بكيلوغرام. حنا باش بغينا؟ حنايا راه بغينا bien sûr بالقنطار. نشد هاد le montant، نقسمو على 100، غيعطيني هاد le nombre d'unités d'œuvre، ونحط le coût d'unité d'œuvre. هنا شحال بعنا من خيشه؟ بعنا 217500 sacs ديال 50 كيلوغرام، نحولوهم للقنطار، ضرب بعدا في 50 كيلوغرام باش ترجع لك بالكيلوغرامات، وقسم على 100 غتعطينا هاد le montant، ونديرو le coût de l'unité d'œuvre. نجيو دابا la distribution، les charges indirectes de la distribution. ديما فين ما كنجيو les charges indirectes، شوف شنو كنرجعو le tableau ديال les charges indirectes باش نعرف اشنا هي la nature de l'unité d'œuvre، باش نحط، يعني باش نحسب، نستعملها في le calcul ديالي. شنو قالوا لنا هنايا؟ قالوا لنا 100 درهم de vente de farine، او لا تيقول لنا 100 درهم de chiffre d'affaires. دابا غادي نمشيو les ventes ونردهم بالدرهم. نجيو les ventes ديال usage ménager، غنشد هاد le montant ديال 3 مليون 625 الف، 2.7، ونقسمو على 100. هذا تا هو غنشد هاد le montant، نضربو في 103 ونقسمو على 100. علاش؟ حيت قالوا لنا في la nature de l'unité d'œuvre 100 dirhams de vente، يعني بغينا ب les 100 درهم ماشي بالدرهم. غادي نلقاو في la farine à usage ménager 97875، وهنا غنلقاو 224000 1 و 25، وهنايا غنحط le coût de l'unité d'œuvre، le coût de l'unité d'œuvre. Bon، غندوزو دابا les charges indirectes ديال l'administration. شنو قالوا les charges indirectes ديال l'administration؟ قالوا لينا بلا، رجع le tableau ديال les charges indirectes، قالوا لينا 100 dirhams de coût de production de la farine vendue، 100 درهم de production de la farine vendue. وما ننساش ها هو le coût de l'unité d'œuvre، c'est le coût de l'unité d'œuvre. نمشيو نديرو le calcul ديالنا باش نعرفوا هذوك les quantités. Donc بالنسبه لهنايا شنو عندنا؟ Pour la farine à usage ménager بعنا 36250 قنطار، يعني اللي قلنا 3 المليون و 625 الف كيلوغرام، نضربوها في 125 وغادي تعطيني هاد le montant. شنو قالوا لنا هما؟ هذا هو le CMUP اللي كنا درنا، ياك؟ هذا هو le CMUP. شنو درنا هنايا؟ قالوا لنا ب 100 درهم، يعني 100 dirhams de coût، هاد le montant قسمو على 100 غتعطينا 45312.5 unités d'œuvre. بنفس الطريقه بعنا 108750 قنطار ديال bien sûr ديال la farine à usage professionnel. كيفاش درنا ليها؟ راه شدينا هذيك 217500 sacs 50 كيلوغرام، لان قلنا كل sac فيه 50 كيلوغرام، وقسمناه على 100 باش عطاتني 108750 قنطار fois 125 تعطيني هاد le montant، نقسموه على 100 تعطينا 135937.5. وهكذا غادي نجي ندير le coût de revient. غادي نحط انا شحال من خيشه، شحال من sac، pardon، من sachet، لان قلنا كنقولوا usage ménager. شحال من sachet استعملنا ولا شحال من sachet نتجنا؟ نتجنا 3 المليون و 625 الف sachet، اللي قلت لكم راه هي la quantité vendue nette. هنايا راه حنايا بعنا اولا نتجنا 217500 sacs، bien sûr aussi c'est la quantité vendue. وندير le calcul ديالي ونقسم هاد le montant، نقسمو على هاد le montant. نفس الشيء، نجمع هاد les montants ونشد هاد le montant نقسمو على هاد le montant، يعطينا واحد فاصلة، ainsi de suite. دابا ما قالولناش بالنسبه لهاد les deux produits، ما قالولناش راهم كيتستوكاو، لان قلنا عندنا une production sur commande. Les clients ديالنا غيدوز عندنا la commande، غنصاوبوا ليهم les produits اللي طلبوا لينا la commande وغيجيو يديوها، بمعنى ان هاد les produits هادو ما كيتستوكاوش عندنا، يعني c'est pas la peine اننا نديروا ليهم le compte d'inventaire permanent. هاد واحد وهاد deux 3 3، يعني كنقول زعما هاد les montants هادو هما هاد les montants ها منين جبناهم. Voilà كاع le détail هنا، voir les sorties، voir les ventes، voir les informations، ainsi de suite. ندوز دابا le résultat analytique. Le résultat analytique، نبداو ب la farine à usage ménager. La farine à usage ménager، bien sûr راكم عارفين le résultat analytique، كنشدو le prix de vente، بعنا 3 مليون و 625 الف sachets، كل sachet ب 2.7 ديال الدراهم، حطوا هاد le montant. بعنا 217500 sacs، كل sac ب 103 درهم، ها le montant. ونجي نقص le coût de revient اللي كنا حسبنا دابا هنايا. هاد les coûts de revient نجيو نقصوهم على كل produit bien sûr، وغادي نحصل هنايا، غنجي ندير ناقص على هاد le montant bien sûr. وهنايا عندنا 3 المليون و 625 الف، c'est la quantité. ونشد هاد le montant bien sûr وغادي نجي ندير ليه la division، يعني 3 المليون و 600، 3 المليون و 58 الف و 593.75، نقسم على 3 المليون و 625 الف تعطينا 0، la même chose. غنشد هاد le montant هذا، راه غادي نديرو ليه ناقص، وناخذ هاد le montant ونقسمو على 217500 تعطيني voilà le résultat. يعني كل منتوج رابح فيه، مثلا الا هضرنا على les sacs، رابحين في كل منتوج 24.6875، هنا راحين 0.84375. الا بغينا le résultat global، غنشدو le résultat اللي حققناها في la farine à usage ménager، نزيدو عليها le résultat اللي حققناها في la farine à usage professionnel، تعطينا 8 المليون 428 الف. 2125, c'est le résultat global. غادي نجيو دابا finalement اخر حاجه بقات لينا, c'est le tableau de concordance. شنو غنجيو نديرو؟ نحطو le résultat analytique d'exploitation. هنايا عندنا plus à ajouter, هنا عندنا moins à retrancher. نحطو le résultat ديال farine à usage ménager ونحطو le résultat ديال farine à usage professionnel ونحطو bien sûr le résultat اللي حققناها من le 100, bien sûr ديال le 100. ونجيو نديرو هنايا les charges non incorporables نحيدوهم, à retrancher les charges supplétives, la rémunération ديال les capitaux propres et la rémunération de l'exploitant. نجمعوهم جوجهم غيعطيونا 12,000. Les différences d'inventaire, الا كان عندنا boni راه كنحطوه في جهه ديال plus et الا كان عندنا mali بحال le cas ديال la farine en vrac راه عندنا 1750. هنا بالنسبه قلنا هنايا بالنسبه la farine en vrac راه عندنا mali 1750 وهنايا راه قلنا عندنا boni راه كنديرو plus 70. ياك الا بقيتو عاقلين ديال قنطار 1 quintal fois 70 راه عطاتنا 70 درهم. Et voilà comment on obtient le résultat de la comptabilité générale. نجمع هادو اللي كاملين plus نقص منهم هادو اللي هما moins غيعطيونا le résultat de la comptabilité générale. وهذا هو le tableau de concordance ديال résultat. Bon, la vidéo ديالنا سالا. نتمنى ان هذا l'exercice bien sûr نكون وصلت انني نوضح للناس يعني comment traite bien sûr هذوك le sous-produit dans un exercice. Merci bien sûr et à la prochaine vidéo, إن شاء الله.